Siyanibingelela abazalwane kulisonto mhla 24 enyangeni yeNkwekweti sinenkonzo yethu ke yesidlo senkosi le khona la ebandleni noma esontweni All Saints Cathedral libandla ke libukwe ngudini wethu babe Hlanhla Advent Dlamini. Namhla ke bazalwane lisonto lesikhombisa lekuvuka noma ke ngekhalenda yethu lenzala bese sithi isonto lesithupha emva kwelevuka kodwa nje sithi isonto lesikhombisa lekuvuka sitawukhumbula ukuthi inombolo yesikhombisa ikhuluma ngekugcwaliseka kwetinvo asicabangi uNkulunkulu wakukhanza kukuhle ukuthi emasonto ekuvuka abesikhombisa sithe ukhunjutwa ukuthi kugcwaliseke konke emibhalweni ngekuvuka kwenkosi yethu Jesu Kristu. Tifundo tethu ke bazalwane titholakala ekhasini le41 encwadzini yetifundvo bese encwadzini yetinkonzo itholakala ekhasini le240 240 page 41 lectionary page 240 prayer book. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane losinikele lithuba lokuthi sihlanganyele ndzawonye. Inkonzo yethu ke namuhla itawuqala ekhasini lelikhulu ne page 104. Amen. Inkonzo yethu ke bathandzekayo iyaqhubeka ekhasini lelikhulu ne page 104. Haleluya, Kristu uvukile. Impela uvukile, haleluya. Inkosi ayibe nani. Nawe futhi thumisani inkosi. Nendvotsana na moya ngongcwele Asithandaze Nkulunkulu somandla tinhlitiyo tonke tivulekile kuwe tifiso tonke tatiwa nguwe kude lutho lolufihlelwe wena geza ngicabanga tinhlitiyo tethu ngekuphefumulela kude moya wakho longcwele kuthi sikuthandze ngalokuphelele silidumisa ngalokufanele igama lakho elingcwele na Jesu Kristu inkosi yethu.
Amen. Sichubeka nenkonzo yethu bazalwane singena ekutilungiseleleni. Jesu wathi ukuyithanza inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhlitiyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangabo onke amandla akho. Lona ngumyalo wecala nalomkhulu. Nawesibili ufana nawo uthi ubothanza makhelwane wakho njengoba utithanza wena. Kule myalo lemibili ubambelele yonke imithetho nebaprofeti. uNkulunkulu walithanza live kakhulu kangaka ukuthi wathi made wanikela ngendodana yakhe lokuphela kwayo kude kuthi noma ngubani okholwa ngiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila lokuphakade. Asivume intondo tethu sithimisele ngalokuqinisekile kuyigcina imithetho kaNkulunkulu, siphile ngelithando nangekuthula nabo bonke abantu. Asikhuleke. uNkulunkulu somandla babowethu losezulwini, siyatithoba siyavuma ukuthi sonile kuwe kulicala lethu, sonile ngekucabanga naye ukukhuluma nangekwenda nangakwendile bekufanele sikwende. Ngenxa yendodana yakho Kristu inkosi yethu sithethelele konke lesekwengcile, sende sikukhonde ngekuhamba lokosha kodele igama lakho lidunyiswe. uNkulunkulu somandla lothethelela bonke labaphendvanga ngeqiniso akasihawukele, asithethelele intondo tethu, asikhulule kudo, asimise asiqinise kulungeni konke, asigcine ephileni lokunini nanini ngaye Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Umthandazo wethu ke wanamuhla bazalwane siyathandaza kanye kanye sithi uNkulunkulu loticu letintsatfu, Jesu wathandazela ukuthi sibe munye, sisite ukuthi sendlule kulokusehlukanisako, sithole bunye bethu kuJesu Kristu inkosi yethu, lophila abusa nawe namoya longcwele niNkulunkulu munye nyalo nanini. Amen. Sitawuthola ke tifundo tethu bathandzekayo tanamuhla. Sifundo sekucala siphuma encwadzini yemisebenzi yabapostoli sahluko sekucala. Sitawucala kufundza esihlukwaneni sesithupha siyawugcina esihlukwaneni selishumi nakune. Acts chapter 1 6 to 14. Kufundzeka kanjena ke bazalwane. Wathi nase bahlangene ndzawonye abapostoli na Jesu bambuta bathi Nkosi, sengiso yini lesikhathi lotawubuyisela ngaso umbuso kuma-Israyeli? Yena waphendula wathi kubo, dikhathi nemathuba uhlelwa ngemandla ababe, akusiko kwenu kwati ukuthi kuyawukwendeka nini, kodwa nine nitawugcwaliswa ngemandla nasefikile kini moya loyingcwele, niyakwabofakazi bami eJerusalem naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube ngisekugcineni kwemhlaba. Emva kokusho lokhu wenyuselwa ezulwini. Basambuka lifu lamsusa emehlweni abo,
babeloku babukisisile etulu nakahamba kwase kubonakala amadoda lamabili embethe letimhlophe eme eceleni kwabo athi kubo, madoda aseGalile, nimelele nibuke etulu. Lo Jesu lothethwe lapha kini wayiswa ezulwini uyakubuya futhi ngayo yona leyo ndlela njengoba nimbonile nje aya ezulwini. Apostoli besuka entsabeni yemincubo babuyela eJerusalema kulibangana nje lingaphansana kancane kwelikhilomitha. Sebefikile eJerusalema baya bangena endlini leya isetulu lapho babengenise khona bekubo Petro na Johana na Jakobe na Andrea na Philip na Thomas na Bartolomeu na Mateu na Jakobe umsa wa Alfeus na Simoni lebakatiwa ukuthi ngumziloti kanye na Judasi umsa wa Jakobe. Bonke laba baqinisela njalo nganhlitiyo yinye ekukhulekeni nasekunxuseni kanye nebafati na Maria unina wa Jesu nabomnakabo Jesu. Livi lenkosi leli akabongwe uNkulunkulu. Lihubo lethu ke bazalwane sitawuthola lihubo lemashumi lasithupha nesiphohlongo. Lihubo lemashumi lasithupha nesiphohlongo siqala evesini lekuqala siyogcina evesini lelishumi. 68 1 to 10. Unkulunkulu nakasukuma titsa takhe tiyasakateka labamtondzako babaleke embi kwakhe baphephuka njengokupheshulwa kwentfuthu bayancibilika njengemthwebebana useceleni kwemlilo bacithwa kanjalo-ke lababi embi kwakho uNkulunkulu. Kepha labalungile bajabula bethaba embi kwaNkulunkulu bajabula nekujabula. Nabelani kuNkulunkulu nithumise ligama lakhe nimlungiselele umgwaqo yena lodzabula emathafa elugwadule musimakathe ligama lakhe nihlabelele ngenjabulo embi kwakhe nguye uyise wetintsandzane nemlondoloti webafelokati. uNkulunkulu losenzaweni yakhe lengcwele uNkulunkulu upha imihambima emakhaya lapho engahlala khona lababoshiwe abaholele ekubuseni kodwa labaphika inkani ubahlalisa ehlane. uNkulunkulu ekuphumeni kwakho na uhola sive sakho udzabula naso ehlane umhlaba watamatama emazulu anthotsa imvula embi kwaNkulunkulu entsabeni yaseSinayi ngesikhathi kuta wena Nkulunkulu waka-Israyeli wanisa imvula lenkulu uNkulunkulu wahlumisa live lakho lelaseligagadzekile. Sive sakho sakha emakhaya aso kulo ngebuhle bakho uNkulunkulu uyabalungiselela labaswele. Akadunyiswe yesenenvotsana namoya longcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo kuya kuba njalo kode kube nini na nini. Amen. Sifundo sethu sesibili sitholakala kuPetro wecala sahluko sesine siyawufunza ivesi lelishumi nambili kuya kulelishumi nakune bese siyayisahlukwaneni sesihlanu sifunza ivesi lesithupha kuya evesini lelishumi nakunye. 1 Peter chapter 4 verses 12 to 14 and chapter 5 verses 6 to 11. Bathandzekako ningamangaliswa ngilokuvivinywa lokubuhlungu kakhulu lokunikhantingana kube sengathi nehlelwa yinto lengakavami kodwa thokotani ngoba ninesabelo etihluphekweni naKristu kuze kuthi nithokote kakhulu nakwembulwa bukhosi bakhe nibusisiwe nanethukwa ngenxa yelibito laKristu ngoba lokho kukhombisa ukuthi moya wobukhosi lo kaNkulunkulu unifukamele. Ngakho-ke tithobeni ngephansi kwesandla lesinemandla saNkulunkulu kuze ateniphakamisa ngesikhathi lesifanele. Lahlelani kuye konke ukukhathateka kwenu ngoba yena uyanikhathalela.
zithani nilinze sitha senu usathane siyajangaza emkhathini wenu njengelibhubezi nelibhodlako sithungatha lesingahle simide melanini naso niqinile ukukholweni nathi ukuthi tona leto tinhlupheko tiyabehlela nebazalwane benu labasemhlabeni wonke emva kokuhlupheka kwalesikhashana uNkulunkulu wemusa wonke lowanibidela ukuthi nihlanganyele naKristu ebukhosini baphakade yena mathupha uyawuniphelelisa anakhe aniqinise anidindise kuye akube ngemandla phakade naphakade amen. Siphela lapho ke sifundo sethu sesibili livi lenkosi leli akabongwe uNkulunkulu. Inkosi ayibe nani ayibe nawe futhi lalelani itindzaba letinhle ngekulandzisa kwaJohane loNgcwele sahluko selishumi nesikhombisa siyaqala kufunza esahlukwaneni sekuqala siyasahlukaneni selishumi nakunye akathonyiswe Kristu umsindzisi wethu. John 17:1-11. Jesu wathi kube aqedze ukukhuluma lamazwi wabheka etulu wathi Babe sikhathi sesifikile khatimulisa indvodzana yakho ukuze indvodzana ite kukhatimulisa ngobe uyiphe emandla ngetulu kwabo bonke babo kuze ite bapha kuphila lokuphakadze bonke labo loyiphe bona kuphila lokuphakadze ngiloko kuthi bakwati wena uNkulunkulu lo nguyedwa weliqiniso bamati na Jesu Kristu lomthumile Babe ngudumsile eveni ngekucedzela umsebenzi wanginika wona ukuthi ngiwende manje ke Babe ngikhatimulise kuwe ngaleyo nkhatimulo lenganginayo ngisenawe umhlaba ungakasekeli ligama lakho ngilatisile kulabo longiphe bona babavele babakho wangipha bona balingcinile livi lakho manje ke sebayati ukuthi konke longinike kona kuphuma kuwe ngoba ngibanikile lamazwi wanginika wona nabo bawemukela bayati ukuthi kuliqiniso kuthi ngaphuma kuwe bayakholwa futhi ukuthi ngithunywe nguwe ngiyabathandazela Babe angithandazeli lona live kodwa labo longiphe bona ngobe babakho bonke laba bami bakho nabo bonke laba bakho bami mine ngithunyisiwe kubo manje mine sengita kuwe angisekho eveni kodwa bona baseveni Babe longcwele bagcine egameni lakho longiphe lona kuze nabo babe munye njengoba wena nami simunye nalike livangeli la Kristu akabongwe Kristu inkosi yethu. Sitawusho kwesivumo semkholo senasiya ekhasini 108. Siyakholwa uNkulunkulu munye uyise somandla menti welizulu nemhlaba newako konke lokubonakalako nalokungabonakali siyakholwa kuyo inkosi yinye Jesu Kristu ndodzana levele yodwa kuNkulunkulu ivele kuyise embi kwetikhathi tonke iNkulunkulu ivela kuNkulunkulu ikukhanya ivela kubo kukhanya iNkulunkulu luqobo ivela kuNkulunkulu luqobo leyavela ingentiwanga sicu sayo sinye neseyise lokwentiwa ngayo konke leyehla ezulwini ngenxa yethu thina bantu nangekusisinzisa yaba inyama nemandla amwalo ngcwele kuyo intombi Maria yaba ngumuntu yabethelwa esiphambanweni ngenxa yethu kubusapho tiyo Pilato yahlupheka yafa yabekwa elibeni ngelanga lesithathu yabuye yavuka njengalokhu semibhalweni yenyuka yaya ezulwini ihletinge sekunene seyise yawuphinze ibuye ngelidumo itekwehlulela labasekhona nalabafile umbuso wayo awuye kuphela siyakholwana kuMoya oNgcwele loyinkosi lophilisayo lophuma kuyise nendvodzana lobongako athunyiswe kanye neyise nendvodzana loashumayela ngabaprofeti siyakholwa nakulolu bandla linye lengcwele lelikatholika lebapostoli
sivuma umbhabhatiso munye wekuthethelela tono, sibheka kuvuka kwalabafile nekuphila kwetikhathi letitako. Amen. Siyabonga ke bazalwane, sesitholile izifundo tethu nesitawuthola ke manje inshumayelo yethu yanamuhla. Shumayelo yethu ke bazalwane, sihloko sayo sithi lesimo lesimatima nalesibi lokiswe namuhla angeke sihlale ingunaphakade. Lesimo lokiso lesimatima namuhla angeke sihlale ingunaphakade. Ngalesine ke bathandzekayo besigubha umkhosi wekwenyuka kwenkosi yethu Jesu Kristu ibuyele ezulwini, lapho isethembise khona ukuthi yona ngekuhamba kwayo iye ezulwini kwekucala itawusithumelela umoya loyingcwele. Lokusho ukuthi lamandla labeka kuJesu atawuba kithi. Ngakho ke ngiko nginesibindi sekusho ukuthi lesimo lesibi lokiso namuhla angeke sihlale kuze bengunaphakade. Uthi ke Jesu ngeke sisahamba sodwa ngoba sewutawusishiya nemeluleki, utawusishiya namoya loyingcwele loyawuba kithi njengekwethembisa kwaNkulunkulu. Waphinde futhi Jesu wasithembisa ngalelilanga ahamba ukuthi lapho asaya khona yena sewutawusithandazela, asibeke asinxusele. Ngakho ke bathandzekayo ngekuletinto letimbili leti kufanele ukuthi tisinikete siciniseko noma tisinikete tholoqina wekwati ukuthi ngeke lesimo lobhekene naso lesibhlungu noma lesimatima sihlale sinje. Kukhona lapho uNkulunkulu ayawufinyelela khona akwephule kulesimo. Amen. Siyafunza ke bazalwane, sifunza incwadzini yemisebenzi yabapostoli lalapho sitshelwa khona ukuthi wathi Jesu sekavukile sekasemkhathini wabafundzi bakhe base bayambuda bathi njengoba sesikubona kufa ukwehlulile sotawuqhamuka yini manje salowubuyisela umbuso waka-Israyeli njengemumo wawo siqhubeke siphathe singasaphathwa ngemaroma. Bebakhathatekile bafundzi baJesu, bakhathateke ngalesimo sangaleso sikhathi njengoba nje labaningi bethu mhlambe sikhathatekile nganasisimo lesikhona seligciwane leCovid-19 kuleti tikhathi. Kodwa Jesu wathi kubo, wathi ngicela ukuthi ningakhathateki ngenkhululeko yasemhlabeni, funani inkhululeko yasekhaya, funani inkhululeko lengunaphakade, funani inkhululeko lekhungatha wonke tonke tiqu temuntfu. Wathi mina ngitanika inkhululeko letawufika ngamoya loyingcwele ngoba yena utawuthi nasefikile anikhulule, akhulule nemoya yenu, anikhululele ukuthi nisale nikwati ukuthi nibe banqobi, nisale nikwati ukuthi niunqobe umhlaba. Bathi basambuka ke Jesu asahamba njoba sifunzile encwadzini yetendo siyatshelwa ukuthi bathi wasinaka sithela efini base kuvele amadoda lamabili emkhathini wabo athi madoda aseJerusalem ningakhathateki njoba nimbona lo Jesu enyuka futhi kanjalo uyawubonakala abuya emhlabeni. Lokhu ke kaphindze futhi bazalwane kusinikata isiqiniseko sokuthi uNkulunkulu tithembiso takhe uyatigcina ngokuthi ekugcineni kwako konke kugcina livi laNkulunkulu. Mhlawumbe abantu bangasebenzisa emandla nemagunya labanawo namuhla bakuhlubete ngatindlela thite, bamelane nawe ngatindlela thite, bakuhluphe ngatindlela thite, kodwa yathi ukuthi ekugcineni kuyawugcina livi laNkulunkulu ngoba nguye simakade longetulu kwako konke. Uma athi ke Jesu wenyukile siyakholwa ukuthi utawubuya futhi kuyawugcina yena. Mhlawumbe labanye bangahleka namhla bathi hayi Jesu akazange safe, Jesu kanjani, kodwa thina siyakholelwa ukuthi kunjalo. Kubuya kwakhe ngiko lokuyawusenda simbone asavela enkathimulweni yakhe. Ngiko ke bathandzekayo neligunya ukuthi lesimo lobhekene naso namuhla angeke sihlale ingunaphakade. uNkulunkulu utakusida ukuthi usinqobe. Amen.
Siyambona ke Petro uyafunza noma uyabhala nakabhalela libandla Petro uthi ebandleni alingakhathateki nalibona tinhlobo tetinhlupheko alati kokuthi lokuhlupheka vele Jesu Kristu asemhlabeni wedlula kiko bazalwane bonke emhlabeni bayedlula kiko uthi Musa kuva kwangathi senguwe wedwa losekuhluphekeni nawubona kuhlupheka kodwa yati kokuthi bonke bazalwane bahlupheka ngoba asisibo bala emhlabeni ngako umhlaba abathandzekayo utawumelana nathi uthi ke lana lokukhantingwa lesendlula kiko la emhlabeni asati kokuthi Jesu Kristu wakunqoba manje nangabe Kristu wakunqoba nathi siphiwe kokuthi siyanqoba uyedlula lapha bese uthi asitithobe ngaphambi kwesihlalo saNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyabe uyasiphakamisa kuyabita ukuthi sitithobe bazalwane phambi kwaSimakathe sivumele ukuthi kwenteke yakhe inthando sivumele ukuthi sithole emandla kuye sivumele ukuthi sithole indlela kuye ngoba ngiko lokho lokuyawusenta ukuthi lesimo lesibhekene naso lesimatima sikwadi kusinqoba uthi asingesabi nakakhuluma Petro la uthi sitha lesingisathane siyajangaza silingisa libhubezi simelane nathi sifuna abantu lesitawu bagwinya nalesitawu amida lenguthanza kwake bazalwane akasho Petro ukuthi silibhubezi kodwa uthi silingisa libhubezi lokusho ukuthi isathane akasilo libhubezi kodwa uzama kulingisa lona libhubezi ke thina siyalati ukuthi ngibani uJesu Kristu ingwenyama yakaJuda nguye lo ngetulu kwako konke ngako sitha lesingisathane noma ngabe sesijikjela ngayiphi imiqibisholo yati wena kokuthi Jesu Kristu utawukwephula nangabe nje ukholwa kuye utithoba kuye kuthiwa kasimelane naso lesitha lesingisathane ngoba nasimelana naso sitawubaleka ngoba siligwala bazalwane sijangaza nje silingisa libhubezi siyati ukuthi labanye batawethuka bacabanga ukuthi libhubezi kodwa thina liqiniso siyalati asingethuki asingesabi sathi ukuthi uNkulunkulu utawusiphumelelisa evangelini lethu ke bazalwane uyasitshela ke Kristu lana siyamuva uyasitshela umbhalo walelivangeli Johane usitshela ukuthi Jesu Kristu asalungisela kuhamba wasithandazela makabe ke sithandazelwe nguKristu yini lengamelana nathi uthi Kristu uNkulunkulu asiphiwe emandla asimelane nelive ngoba live lona litawumelana nathi uthi ke Kristu asiphiwe kunqoba asiphiwe kuphumelela singahlulwa live kodwa silingisena lo ngumnqobi usithandazele Kristu mzalwane ngako yathi ukuthi lesimo sitawedlula ngoba emavi aKristu emenjalo uthi yena lizulu lemhlaba liyawedlula kodwa emavi ami ayawukuma phakathi naphakathi nangabe ke mzalwane udiva kokuthi awusenamandla yathi kokuthi lapho Kristu khona uyakuthandazela nawe sukuma uthandaze sukuma uvume uthi Nkosi ngiyemukela Nkosi ngiyakholwa Nkosi ngiyabamba Nkosi ngiyamelana nalesimo lapho ke uNkulunkulu utawukwenda kokuthi uphumelele Siyati ke bazalwane siyaliva nelihubo lethu lanamuhla liyasitshela ukuthi ekugcineni kwako konke kugcina livi la uNkulunkulu namadini bethu ngaba madimati benjani kodwa ekugcineni kwako konke livi la uNkulunkulu leliyawuphumelela nebantwana bakaIsrayeli kuthiwa bagijima ehlane kodwa lesithembiso saNkulunkulu bekasibekile sagcina siphumelele asimkholweni simethembe uNkulunkulu siphakamise inhloko tethu siphakamise amehlo ethu simbonge simdumise ngoba yena unemandla ngentulo kwako konke lesimo umzalwane lobhekene naso lesimatini ngiyakuthembisa namuhla ukuthi nawukholwa kuJesu wethembela kuJesu uphinze futhi wathi emandla loniketwe wona lesimo lesi sitawuhamba siphele uyawuphumelela ube ngumnqobi ngentulo kwako konke egameni leNkosi nemsindisi wethu uJesu Kristu amen. Sitawungena ke bathandzekayo emithandazweni yethu sitawusebenzisa luhla C lwemithandazo olutholakala ekhasini 113 mithandazo yethu sitawusebenzisa luhla C lwemithandazo siyathandaza ke bathandzekayo babe sibantwana bakho moya wakho uhlala kithi nathi sikuye sive ngoba moya wakho lokhuluma kithi nasithandaza Nkosi sive babe wadala lezulu nemhlaba busisa tithelo temhlaba nemisebenzi yetandla tethu Nkosi sive
Babe wasidala ngemfanekiso wakho, sifundzise kukudumisa nekuhlonipha abantu bakho bonke. Nkosi sive. Babe ngeluthando lwakho lolungapheli wabela abantu bonke ngendaba. Siphe imvula lenhle emasimini ethu. Nkosi sive. Babe waphefumulela moya wakho kubaprofeti basendulo. Liphe libandla lakho ukuthi limemetele ngokwethembeka iqiniso lakho emhlabeni wonke. Nkosi sive. Babe wathumela indodana yakho emhlabeni ibonakalise kulabanye ngempilo yayo kithi. Nkosi sive. Nkosi Jesu wathumela abapostoli bakho ukuthi bayokwenda abafunzi eTiventonke. Busisa ababishop bale province, kakhulu Elina umbishop wethu na Thabo archbishop wethu, nebafundisi nebashumayeli nelibandla lakho lonke. Kristu sive. Nkosi Jesu ngenxa yakho abantu bashiya konke bakulandzela. Bita labanyenti bate kusebentela ebunzeleni nasebufundzisini belibandla lakho. Kristu sive. Nkosi Jesu wabita abafunzi bakho ukuthi batsatse isiphambano sakho bakulandzele. Qinisa kithi ngamunye nangamunye ukuthi siliuve lubito lwethu. Kristu sive. Nkosi Jesu wathandazela ukuthi libandla lakho libe linye. Hlanganisa emaKristu onke kude umhlaba ukholwe ukuthi simunye. Kristu sive. Wathethelela lisela lisesiphambanweni. Sende sonke ukuthi siphendvuke sibuyisane. Kristu sive. Wabhidlita tindvonga letisehlukanisako yenda ukuthi abantu bakulomhlaba bahlalisane ngekuthula nangekuvumelana. Kristu sive. Basifundzisa ngaPawula umpostoli wakho ukuthi sifanele kuthandazela emakhosi nebabusi bonke. Busisa ke uhole tiphathimandla tonke. Kristu sive. Wawucebile kodwa wabampofu ngenxa yethu. Siza tinjinga tibabele labamphofu ngekwephana. Kristu sive. Wahlala netifundziswa netihlakaniphi watilalela, watibuta ibuto. Khanyisela bonke labafundzako nalabafundzisako ngamoya wakho. Kristu sive. Waphilisa abantu ngekutsinza kwakho nangelivi lakho lelisinzisako. Baphilise labagulako, babusise labo lababanakekelako. Kristu sive. Walahlwa ungenacala nguPontius Pilato. Qinisa bomnakethu nabodzadzewethu labacinzetelwako. Kristu sive. Wahlala njengesikhoseli eGibhithe, vikela ujujude bonke bakhoseli. Kristu sive. Walati uthando nokulakekelwa likhaya lasemhlabeni. Banalabo labasebenza khashane nemakhaya abo, uvikele imindeni yabo. Kristu sive. Thunyiswa ngempilo yalabangcwele labangena kubalwa. Siphe amandla ngemithandazo yabo kube silandzele etinyatselweni tabo. Kristu sive. Babe siyati ukuthi wena ulungile nekuthi uyabeva bonke labacela kuwe. Siphe thina nabo bonke lokufanele sikuthole kude sikudumise ngayo indodana yakho Jesu Kristu inkosi yethu, lokhona abusa kanye nawe namoya longcwele ninguNkulunkulu munye njalo kude kube nini nanini. Amen. Jesu lovukile wema emkhatsini wabafundzi bakhe wathi, kuthula akube kini. Abese bayajabula nabayibona inkosi. Kuthula kwenkosi akube nani ngetikhatsi tonke. Akwanze siboselane ke batsandzekayo. Inkonzo yethu ke iyachubeka ekhasini 116. Inkonzo yethu iyachubeka ekhasini 116. Yabongeka Nkosi uNkulunkulu mdali wetinto tonke, ngemsa wakho sinalesingwa lesinikela ngaso. Sivela emhlabathini isiphekwe dadla tebantfu, sitakuba singwa sekuphila kithi. Akabonge uNkulunkulu nini nanini. Uyabongeka Nkosi uNkulunkulu mdali wetinto tonke, ngemsa wakho sinaleli wayini lesinikela ngalo, lisithelo semvini nemsebenzi wetandla tebantfu litakuba yindzebe yensinziso kithi.
Akabongwe uNkulunkulu nini nanini. Inkosi ayibenane ayibenawe futhi yenyosani tinhlitiyo teno siyatenyusela engosini asibonga inkosi uNkulunkulu wethu kufanele impela kungumsebenzi nenjabulo yethu Nkosi babelo sesulwini uNkulunkulu somandla lonini nanini siyakubonga ngetikhathi tonke nasetindzaweni tonke ngaye Jesu Kristu indvodzana yakho yodwa inkosi yethu ngobe ngaye wadala konke ekuqaleni wasenda ngemfanekiso wakho loqobo ngaye wasinzisa ebuchilini besono nomnikela kube yadalwe njengemuntu afe esiphambanweni abuye avuke ngenxa yethu ngaye wasikhetha sabantu bakho na umhlalisa nawe esihlalweni sebukhosi esolweni ngaye wathumela moya wakho lophilisako nyalo ke siyakubonga ngoba ngemtimba wakhe wekuvuka watibonakelisa kubafunzi bakhe wabatshela ukuthi balinzele sethembiso samoya longcwele lodabembesa ngemandla bambekile wenyukela esulwini kuyawubusa nawe ngelothumo ngako ke sesihlangene netingilosi netikhulu tato nelibandla lonke lasezulwini sibabata wena sincoma bukhulu nelithumo lwakho siyakuthumisa nyalo nanini sithi ibandla alizitse sive babe ngayo indvodzana yakho Kristu inkosi yethu ngaye yemukelane iminikelo yethu yekukubongana nokudumisa thumele moya wakho longcwele etikwethu nasetikwaleti tipho tethu sinkwa neliwayini kuthi tibe ngumtimba wakhe nengadi yakhe kithi wathi ngalobo busuku lanikelwa ngabo wasithatha sinkwa wathi asakubongile wasihlephula wabapha abafunzi bakhe wathi thathani lokhu nidle kungumtimba wami lanikelwa nine yendani lokhu kube ningikhumbule. Njalo futhi emva kokudla
wayithatha indzebe wathi asakubongile wabanika yona wathi nathani kuyo nonke ngoba lokhu kuyingadi yami lesivumelwano lesisha lokuphiselwa nini nalabanyenti kude kuthi kuthethelelwe tono yendani lokhu ngethi khathi tonke tekuyinatha kwenu kude kuthi ningikhumbule. Ngakho-ke simemetheka kukholwa kwethu sithi Kristu wafa, Kristu uphukile, Kristu ubuya futhi. Kristu wafa, Kristu uphukile, Kristu ubuya futhi. Babe longcwele sine bantu bakho sigubha lo mkhosi ngale dipho takho sibeka phambi kwakho umhlatshelo lodwa lopheleleyo waKristu inkosi yethu. Sibonga kuvuka kwakhe kulabafile nekwenyukela kwakhe ebukhosini belizulu. Nkosi lenemusa semukele ngaye noma singafanele kodwa ekuthine lesihlanganyela umtimba nengadi yendvodzana yakho sihlanganiswe nabantu bonke balesi sikhathi nebetitukulwane tonke. Siphe ukuthi sithi silinzele ukubuya kwaKristu umsindisi wethu neludumo nekunqoba kwembuso wakhe ukhule tinsuku tonke sikhule tinsuku tonke ekufananeni naye. Thunyiswe ubachadweni badla lonke lelisemhlabeni nalelisezulwini babe somandla kanye naye nakuye nangaye ngemandla amalo engcwele ngetikhathi tonke nyalo nanini. Njengalokho Kristu wasifundzisa sinesibinzi sekuthandaza sithi Baba wethu losezulwini, ulindweliswe ligama lakho ubuso wakho awude inzalo kwenu emhlabeni bathandzekayo enkosini lendzebe lesiyamukelako ayisiyo yini inhlanganyelo yengadi yaKristu na nesinkwa lesihlephulako asiyo yini inhlanganyelo yemtimba waKristu na tsine lesibanyenti singumtimba munye ngobe sonke sihlanganyela sinkwa sinye.
Ngakho ke bathandzekayo ngekutithiwa kwalo kukhulu siyakhuleka kanye kanye sithi ngosile nesihawu asonzele kuleli tafula lakho sethemba kulunga kwethu kepha sethemba sawu sakho lesikhulu asifanele ngekwethu nekubutsa imvuthulwa ngaphasi kwalo tafula lakho kodwa wena inkosi lokuma kwakho ukuhawukela njalo ngakho ke siphe inkosi nesihawu kube sidle ngalokufanele inyama yendodzana yakho lethandzekako uJesu Kristu sinathe ingadi yakhe kuthi sihlale kuye naye kithi kude kube nini na nini. Amen. Nkosi yakufanele, Nkosi yabafanele, Nkosi yasifanele. Khuluma livi lakho libelinye simakathe tingceku takho litawusiza. Bathandzekayo enkosini, Nkosi yethu Jesu Kristu yenyuka yaya ezulwini yathembisa kokuthi iyawuphindze ibuye futhi. Babusisiwe bonke labo labalangadelele kubuya kwayo inkosi ngoba ngabo leyawuphindze ibalanze ibuyele yewubusa nabo ngonaphakade. Sibitelo lebathandzekayo ukuthi sisamele kubuya kwenkosi siugubhe umkhosi wesiphasika lakhe. Ngakho ke sithi sonzelani sitombuke na umtimba wonkosi yethu Jesu Kristu anikela ngenxa yethu. Nengadi yakhe lasophisela yona simdlele tinhlitiyweni tethu ngekukholwa na ngekubonga. Amen. Sesiyephetha inkonzo yethu bathandzekayo siyephetha ekhasini 128. Bonga nesimakathe ngoba anemosa siyasaka siphelina nini. Simakathe uNkulunkulu umnikati wamandla wonke siyabonga ngoba ngalethi imfihlakalo letingcwele usondlile ngemtimba negadi yendodzana yakho umsindisi wethu Jesu Kristu nakusigcina ngemsa wakho emtimbeni wayo indodzana yakho lo inhlangano yabo bonke labakholwayo. Sisite kwesibeketele nje amakholwa laphilako kulobu budlelwano lobungcwele nebesikhule elithandweni ekulaleleni ekwenteni inthando yakho. Usende babe sathi ukuthi noma ngabe ngisiphi isimo lesibhekene naso emhlabeni angeke size sihlale sinjalo kodwa ngemandla lavela kuwe ngemsa wakho nangeligqobo lwakho siyawuphumelela sisinqobe siphumelele sihambe siyembili sidumise sibabade igama lakho ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu lokhona busa kanye nawe namalo engcwele niNkulunkulu munye kude kube nini na nini. Amen. Sekhuleka kanye kanye sithi babe mnikati wemandla sithinikela kuwe nga Jesu Kristu Nkosi yethu kube sibe ngumhlatshelo lophilako sithumele eveni ngemandla moya wakho longcwele sihambe sisebentele udumo nebukhosi bakho. Sisho kanye kanye ke bathandzekayo umthandazo weAfrika. Nkulunkulu bosisa iAfrika gcina abantu abayo hola abaholi bayo uyiphe kuthula nga Jesu Kristu inkosi yethu. Kuye nyalo kuye ke lonemandla yakunilinza kude ningakhutshwa nimiswe embi kwenkhathimulo yakhe nimsulwa nine kuthokota lokukhulu yena uNkulunkulu yedwa lohlakaniphile umsinzisi wethu akanikwe inkhathimulo nebukhosi nemandla neligunya nyalo kude kube nini na nini. Amen. Bese sikuthula kwaNkulunkulu lokwenza uconza konke akutigcine tinhlitiyo tethu nemicabango yethu simathi simthandze uNkulunkulu kanye nendodzana yakhe Jesu Kristu Nkosi yethu. Nesibusiso saNkulunkulu somandla uyise nendodzana namoya engcwele asibe kithi njalo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Siyabonga kakhulu ke bazalwane, siyethemba ukuthi inkonzo iniphakamisile, yanipha yanikhuthata futhi ukuthi nathi ukuthi simo ngeke size sigcine, kodwa kuyawugcina uNkulunkulu, kuyawuphumelela inthando yaNkulunkulu. Asifune inbuso basimakade, sifune inthando yaNkulunkulu bese siyaphila, siphilela yena. Siqhubeke ke bazalwane nekutinakekela nekutigcina kahle kuze ukuthi lo mkhuhlane losihlupho kulamalanga ungafinyeleli kithi. Siyamethemba uNkulunkulu ukuthi uyasiphilisa, kodwa simethemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi usigcina siphilile kungefiki kugula kithi. Ngakho ke bathandzekayo, hambani ngekuthula nangelithando niyosebentela inkosi. Haleluya, haleluya, egameni la Kristu, amen. Haleluya, haleluya.